Walgimik ia airaki gario re·baengbana da·o Tangkarang Park-ona sokbajok. Tangkarang Park-o napna siengjok. Maidakgipa biaprang donggen, ian skanggipa niktengani gimin ma·sija. Ian Tangkarang Park-ni gate, da·o chinga ia park-ni ning·chi napangengjok. Ian Tangkarang Park-ni skanggipa view-ko nisengjok. Da·o chinga ia view point ge·saoni re·angengjok, dakaming ia re·arangba donga. Ia dake see donga ia. Hai, ia an·senggipa biapona sokbajok. An·senggipa view point-ona sokbajok. Bebeba nika nikjane. Undakpile an·senga biaprang. Wal·kongkat ba·pilenga, dakpile. Ripengrang, ia Cherrapunjini view point jekon nijamni ba dariangko nikamengbana photo ka·engachim. Na·simang iano photo ka·na simsakchimbo, mane iano selfie danger zone inebana seaniko nikna gita man·gen. Mane iano selfie ka·anio an·tangtangni simsakanioba pangchakgen. Nengmen an·tangtangko naljoke rakkina gita an·tangtangna simsake selfie ka·ode nambegen. Kosakchi step taria donga. Iakon malsak aganengbana mingana anga da·osa nika aro ma·sia. Ia ge·sa point-ona da·o chinga sokbaha. Chi nigame rona gita ia view-ko tariaha. Natural trail. Iakon English-chi cactus ine agana. Indiba A·chikkuchi gipin gipinrang mai minga, indiba chingade chu inengbana agana ia. Sampleng ineba mingana. Uni gimin sabarang nachil punarang iani busichi potaibo. Iaring gana sikode bilongen nama ia, biji nangja, mang nangja. Aro ian dakgipa biterangkoba cha·a gipin gipin country-rangode, indiba an·ching Meghalaya-ni manderangni cha·arangkoba nikkuja. Uan dragon fruit gita apsanange minako ukiengbana ba u·drake cha·ode namaia. Iachi nachil pongode, nachilba minjana, pari ong·katjana. Indakpile biap an·senga, nokchin re·matjaengjok, re·na sikenjok nokchinan. Ka·pakenga ia biapko ate re·angna. Bilongen an·senga. Pokriba donga. Iano na·tokrang watatna ong·ode, ba chitingrangko watatna ong·ode, manderang nie rona an·sengbegenchim. Ong·gona changgenga ia noksode. Rimrikbujok bai. Ia wilwilgipa gadota dakangko gadora ia sik makangaha. Enga biapde. Bakolba donga. Ong·kataigenok da·oda. Anga na·simangna ia Tangkarang Park-ni adita view point-rangko mesokataha, dakemingna ia ge·sa da·o mesokatna. Ian me·mang koksi ong·a. Ia bite nangaha. Iarang bite nangaha. Na·tikba donga, na·chiba. Ia sambrichingpako da·o na·songna mesokatenga ia. Biret, biret bal. Ia bibalan bijak cha·naba namaiana, uarang aganenga. Indiba anga an·tangde cha·e nikkuja. Ia ong·jok sambriching dal·gipa. Anga ia Tangkarang Park-o napengbana adita view point-rangko anga na·simangna mesokataha. Iarangna agreba gipin gipinrang dongengachim, indiba chinga neng·ani gimin gimikchide, gimikkode na·simangna mesokatna gita man·jaha. Iman iarangsan ia Tangkarang Park-ni view-rangde, iman nisoenggipa sakantikon ia video-ko chakchike nianina mitela. Ia hotel-o cha ringna amengjok da·o.